akuluakulu tikana chithunzi chomwe chikusera pasikeni pathupa galimoto imeneyi yachita ngozi dzulo kuboma la Mulanje. chomvetsa chisoni ndichonena kuti galimoto imeneyi isanafike pokagwa aphaso achinyamata okwana atatu neto zosakhala bwino. Anyways, makosana nkhani iti ifotokoze bwinobwino ndi cholinga choti muthe kuitsata bwinobwino umene yakhalira. Galimoto imeneyi ndi Fortuner and registration number yake ndi BT7J. Driver wake ndi kuti dzina lake Achitafu Chavula, zaka zake zakubadwa ndi 28. Muzi wawo akunena zona kuti ku Blantyre, pamuzi umene umadziwika zonena kuti Chembona mfumu yaikulu kapeni boma limene la Blantyre. Awo chimene chinachitika ndichonena kuti mkulu ameneyi kuti anali chakumulanje uko chakumulanje boma, then amabwerera kuchoka kumeneko kumapita mtunda wa Blantyre agwisa ntchito onse umene wa Mulanje Cholo wena akunena zona kuti M2. Ndipo tengani nthawi yomwe wachokera kumeneko nayi chakumadzulo nditu oti ndima utayamba leka yamwina poona kuti wacheredwa chani ndi amathamanga osati masewera speed chayoti uncontrollable zomwe zinapangisa zonena kuti atafika trading imene madziwika zona kuti nkhonya kumeneko kumulanje ndi around pa trading imeneyi pali filling station ya engine ndi chifukwa cha speed yomene amathamangira mkulu amene zinapeza kuti galimoto amuthawa nakanika kuipanga control zomwe zinapangisa zonena kuti ichoke munsewu ipite mphepete mwansewu ndikuwaombatu achinyamata okwana atatu achinyamata amene oto anachoka osati masewera kuchokachoka matupi mutumu ndi kuti menyeseka osati za masewera anavulala zoopsa zija anali mabala okhaokha pena paliponse choka pamenepo ndi kuti after taomba achinyamata amene mphepete mwansewu anapeza zoti galimoto inapitirira mpaka kwaomba chipupa cha nyumba ina yake ndikutembenuzika monga metaonera chithunzi chimenecho chakhalira pamenepo posatira zingozi yachitika anthu nditafuna kwabwino anathamangira pamenepo patola achinyamata amene othamanga nawo kupita ku chipatala chachikulu cha Mulanje kuti akalandire thandizo kumeneko kuona potenga ndi mmene anavulalira makamaka moto kumene anavulalira achipatala anangopanga confirm kumeneko kuti achinyamata amenewo ndikuti onse atatu atisiya. Ndipo Sergeant Innocent Moses imeneno amayankhulira polisi yakumeneko Mulanje anasimikiza za imfa imeneyo kuti makosana amene atatu onse ndikuti atisiya. Mwino mayina awo ndi Hastings Kaunda, zaka zake zakubadwa ndikuti zinayi 17, mochokera pamudzi umene umadziwika zona kuti Gulumba kwa mfumu yaikulu chikumbukumbu boma limene la Mulanje. Mwinanso ndikuti dzina lake linali Stephen Mandumbwi, zaka zake zakubadwa ndikuti zinayi 17, mochokera pamudzi umene umadziwika zona kuti Nkhonya mfumu yaikulu chikumbukumbu boma lomwe la Mulanje. Omwalira winayo ndikuti dzina lake ndi Shaona Stand, zaka zake zakubadwa so 17, amachokera pamudzi umene umadziwika zona kuti Lomoliwa mfumu yaikulu Nkhumba mboma la Phalombe. Onse watu ndikuti amwalira. Fosi details okhoza ndi driver amene Achitafu Kaunda asizuza zoti ali motani kuti anathamanga nayenso kupita ku chipatala. No information yomwe kudziwika ndi amakosana atatu amene kuti apita atisiya after ndikuti ataombedwa ndi galimoto amene anali mphepete mwansewu. Neto zosakhala bwino ane zomvetsa chisoni kwambiri makamaka pansewu tikathamanga kwambiri mapeza zoti momwe tikafike bwinobwino sitifikanso zotsatira zake ndi zimene timatha kupangisa zoti anthu ena ake osalakwa aluze miyoyo penanso amwina ife tomwe imene tikuyendesa galimotofe peza zoti taluza moyo. Malamulo ndithu ali clear kamaka pamene tikuyenda pa trading malo amene aja sitifunika kuthamanga ngati tisati kabuku kaja amene timakonda kugwiritsa ntchito ku chigawo cha ku Southern Africa chamati K53 kabuku kamene kaja amathandiza bwino nkhani zokhuza ndi mmene anthu tingayendere pansewu tikatsata bwinobwino ngozi zopeweka titha kumazipewa bwinobwino kwa tikati tione pamene pa speed yomwe mkulu amene Achitafu ine amayendesera galimoto amene omoti akafike kumene apitako sanafikenso pathera pansewu kuwononganso miyoyo ya anthu ena kumwendo osada kunakhala zona kuti amatha kutsatira bwinobwino kabuku ngati kamene kaka ngoti no malamulo apansewu ndikuti no zinthu zopeweka ngati zimezi anakatha kuzipewa bwinobwino. So sad and unfortunately kuti achinyamata ngati amene tikatione onse zaka zawo ndikuti ndi 17 apita pamene pa zinthu zosakoma nkomwe. The sad part ndionera kuti moto ngati amene itha kuphwanyika kumene makhala ndi insurance ndikuti amatha kupanga cover china chonse bwinobwino atha kuipanga fix pamene yaonongeka ndikuti yaonongeka beyond ali pa comprehensive insurance ndikuti apasaso galimoto ina agulira galimoto ina yanyuwani pano tikapitano kwa miyoyo ya anthu ngati meza khala choncho pa insurance ina iliyonse imene ingapange cover ndi anthu amene abwereranso kukhala moyo apita so zimakhala zowawa kwambiri anthu akamapita mwa njira yotere pa zinthu zonena kuti nakatha kuzipewa. Pano zinthu zina zimatha kuchitika force mwina beyond human control. Pano zinthu zina zoti utha kuzipewa fa speed anthu timadziwa kale kuti speed imene imakhala beyond limit kusatira zake ndi ngozi pande kuti nomwina sitingathenso kuipanga control galimoto chani zimene zoti timadziwa bwinobwino pamene timayendesa galimoto timadziwa bwinobwino maso potengeranso ndi malamulo monga amene afotokozera kabuku kameneka and then apeza zoti zinthu ngati zimene zikuchitika so sad. So ndi kwabwino ndithu kuti tikamenda pansewu zikhala vigilant komanso ngati hiye ku malamulo apansewu kupewa zinthu ngati zimezi kutheka kuti achinyamata ngati amene apitawa penanso makolo ngati amadalira ndi kuti amadalira amene kuti mwina wake tsiku lina ake
kugwira mkono nawo umakamva uthenga ngati umene kuti ano agundidwa ndi galimoto nopanda kuti ndi maliro. Ndi chinthu chowawa kwambiri, so zopewa ati ndithu tithe kuzipewa kutsatira malamulo. Andinso ku Lilongwe chigawo chakumasana kwachitikanso ngozi yomwe potenga ndi imene yachitikira ngozi imeneyo konse ma authorities sanabwere kudzafotokoza bwinobwino ngamaka amene zinakhalira apolisi ndikuti anapange record materials bwinobwino. Komano wanjinga ndikuti anagundidwa ndi galimoto ya mtundu wa Toyota yomwe tikuona chithunzi chake chikusewera pasikini pathuwo. Galimoto imeneyonso ndoti apezoti yatembenuzika chani monga mitaonera pamenepo. Ngozi imeneyo yachitika msewu wa M1 pachoka pa area 30 ukafika ku Kanengo, of course specifically ndikuti yachitika pa Food Lovers. Aso zinakhala bwanji zinapeza kuti wanjinga ameneyo ndoti anaombedwa ndi galimoto imeneyo nkugwera pasi zotinso ali moyo ndoti sizuzika amenenso nkutheka kuti watisiya wa galimoto analuzaso control after ataomba wanjingayo kutoke kanakambaso galimoto zina nkutembenuzika monga mitaonera pamenepo. Nkhani zake sizinadziwike bwinobwino pano chilungamo nchonena kuti pano nkhani ndionera kuti wanjinga ndithu waombedwa zotinso ali moyo ndi zokayikitsa. Nkhani zake ndikuti ndi zomwezi onse amene akuyenda pa msewu ndikuti ndife oyenda wapansi kandi kuti tili pa njinga ya moto yakapalasa kumene kati pa galimoto timangoyenera ndithu kuti tizitsatira malamulo pa msewu. Nthawi zina zimathandizira kuti mwina nzathu abalika ndi china chake amene akuyenda pa msewu ponso ngati ife tinali vigilant itha kumupewa munthu amene kupewanso ngozi imene ndithu nkhani zake zimakhala zikuyendera. Ayi ndithu nkhani zake zosakhala bwino tivise kwambiri kumawanja amene ataya chinyamata amene taona Stephen komanso Hastings pozindikira kuti imfa ngati zimenezi zimabweretsa kusweka mtima komanso zipinjo zosiyanasiyana. Andino pozindikira kuti umenewo umene mukumva padakali panopa sitingathe kuonesa kutonthozani komano Mulungu yekha ndi amene amakhala ndi kuthekera kukwanisa kutonthozani mu nthawi imene mukuyendayi. Tingoti Ambuye mweyo ndi amene angakwanise kutonthozani komanso tikukuikiza mizimu ya makosana amene tisiya chifukwa cha ngozi imene kuti tuyiyonse mumtendere. Tikulira ndithu nanu limodzi pozindikira kuti kupita kwa chinyamata ngati amene naye ndi kuthekera kothandiza dziko magawo osiyanasiyana. So mmene apita chonchi makhala zona kuti asiya ndithu gapu yaikulu mpofi kumafamily komanso ndikuti ku dziko. Sizoti makosana amwe ndi maganizo pankhani imene makhala pamene tikufotokoza zona kuti zasemekizika zona kuti pa ngozi yomwe inachitika kumulanje Nkhonya achinyamata okwana atatu atisiya pomwe agundidwa ndi galimoto yomwe inaponya msewu pa trading panewo pa Nkhonya. Ngati maganizo amenewo tinawo titha kufotokoza comment section komano tikamapereka tikumbukirenso kulemekeza maganizo anzathu.